Уус Алдан улууһун дьоно-сэргэтэ Сэбиэскэй Союз Геройа Владимир Лонгинов, сахалартан бастакы Россия Герой Михаил Стрекаловскай, бойобуой уордьан 16 мэтээл кавалера үс сэрии кыттыылааҕа Дмитрий Оллонов, Москваттан Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит Илья Бочкарев курдук хорсун бойобуой дьонунан киэн туттар. Кулун тутар иккис күнүттэн Кыайыы знамята Уус Алдан улууһугар сырытта. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ хорсун быһыыны көрдөрбүт биир дойдулаахтарбыт албан ааттарын ааттыыр, эйэлээх олох туругурарын туһугар турууласпыт ытык дьоммутун өйдөөн-санаан ааһар түгэни Кыайыы былааҕа Уус Алдаҥҥа аҕалла. Ол курдук Нам улууһун дьоно-сэргэтэ Суотту нэһилиэгин Кыһыл Кырдал ытык сиригэр аҕалан туттардылар. Салгыы Бороҕон, Лөгөй, Дүпсүн нэһилиэктэринэн сылдьан, Найахы нэһилиэгэр кэлэн Кыайыы былааҕын аан бастакынан ытык дьоммут сэрии бэтэрээннэрин дьиэлэригэр сырытыннардылар. Инниктин олоххутугар барыта дьоллоох, соргулаах олох тосхойдун, урукку курдук алдьархайдаах, суостаах суодаллаах дьыллар кэлбэтинэр, аны хаһан да эргиллибэтинэр диибин. Кыайыы сэттэн сыла диэн наһаа долгутуулаах булар. Эдэр көлүөнэ биһи өйдүөхтээхпит, биһи ону биһи эрэ халлахпыт ону көрө сылдьар дьоннорбут ол иһин биһи кинилэргэ сүгүрүйэбит уонна махтанабыт. Россия Геройа Михаил Стрекаловскай төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Өнөр нэһилиэгэр биир дойдулаахтара Кыайыы былааҕын чиэстээхтик көрүстүлэр. Үүнэр көлүөнэни патриотическай тыыҥҥа иитиигэ сүдү өйдөбүлү тиэрдэр килбиэннээх Кыайыы илдьитэ Кыайыы былааҕын улуус киинигэр Тойон Мүрүгэ көрүстүлэр. Бу знамяны биһиги көссүүбүт диэн биһи киниэхэ улаханнык сүгүрүйэбит, махтанабыт уонна ытыктыыбыт. Ол биһиги дьоммут бэлиэтэ буолар. Сэбиэскэй Союз Геройа Владимир Лонгинов дойдутугар Байаҕантай эҥээр сылдьан баран Кыайыы былааҕа салгыы Таатта улууһугар айанныаҕа. Нария Бочкарева, Илья Бурнашов, Саха телевидениета, Уус Алдан.